キータです。午前中パッパッと上げた動画あるんですけど、一日終わってというか、仕事でちょっと出かけたんで、出かけてる時の、状況と、あと仕事が終わって家に帰ってきた時の状況、主に道はもう綺麗にだいぶなってきてたんであれなんですけど、目立つガラスが割れてるとか、ひびが入ってるとか、あと車の、修理工場にたくさん窓ガラスの割れた車が来てるとか、そういうのがあるんで、それをちょっとまとめて撮影してみたので、それを流していきたいと思います。Wait a second, let me catch my breath. Remind me how it feels to hear your voice. Your lips are moving, I can hear a thing. Living life as if we had a choice. Anywhere, anytime, I would do anything for you. Anything for you. Yesterday got away, melodies stuck inside your head. I sung in every breath. Sing me to sleep now. Sing me to sleep. Oh, just sing me to sleep now. Sing me to sleep. さあ、いかがだったでしょうか。そうですね、これからも、明日明後日とちょっと、出社の時は、動画を撮りながら会社に行って、徐々にこう回復していく姿を、皆さんにお届けしていきたいと思います。ぜひ、今日に限らず明日明後日の動画も見ていただけると嬉しいです。チャンネル登録しておいていただいて、通知のボタンを押していただくと、僕がアップロードするたびに通知がいくので、ぜひそれもよろしくお願いいたします。ではまた。